Hello mayam, channel asibu nungsibiduna subscribe tawiriba subscriber singbu ahanba maktada ikoknono khurumjari ngasidi mayamda pathokjarakke Chayol gi oiba Rashifal November gi tang 12 dagina November gi tang 9 phawbagi 2025 ki hapta gi oiba Rashifal laduni ahanbagi rashi asina Mes Rashi Chayol asia dom hainingani Haksang king laugani, budi loksing thokani, punsigi awangba fida fangani, thabak tawbada hai singba hengatkani, anauba thabak phangu haibalai, hana tauramba singna, phamthon haigatkani, samasna dumbu ikai khumnagani, sel thum marang kaigani, pukning wakhal maka lamgani, adubu adongi yeknaba masingdi, hanadagi hengatkadawri. Mathangi Rashi asina Brisha Rashi Chayol asi mina domda maral sizilakpagi waithokpa yamna chauna lei masi khangna chatpiu adubu lanthom hengatpaga loinana imung manung shanti legani anauba yungkai shaw haiba lei mina adombu ikai khumnabigani ishagi aningba apamba thungani lohong kai hongba yaba matamni ishagi honajamalgi mahi matiksana fangani mahi masing tambada mai pakani mathangi Rashi asina Mithun Rashi Chayol asia domna tauba thabakta masu tagani ishana tauriba karbar hena sakhatkani sinphamda promotion fangani mamangda hana mangkhiba mixat amuk hanjanba ngamgani aningba kaya thongba ngamgani ishana tauriba sinpham aduda mai pakani budhi loksing hena sakhatkani saning tana thabak tawba ngamgani Ishada ana yek leiroi sama sebada pukning lukani mathangi Rashi asina Karkat Rashi Chayol asi sanaroi singi Chayol oiri sanaroi sing sanabungda masagi haithoi sing thoiba matiksana uthokpa ngamduna miyamni hena masak khangbigani mahiroi singsu masa masagi mahi aduda mapung phana mai pakani loinana masagi career semba sungamgani ataisu adum mai pakani adumapu Chayol si nungsi ningongi lambi dai sarak sehing naiba amadi sakri thangba haibadu oigadawri mathangi Rashi asina Sing Rashi Chayol asi sagi senthok hengatkani tauriba karbar aduda hena chawkhatkani thoidokna mahi managi karbar tawbasingna hena kanagani marup mapang masing hengatkani miga mungnaba kesta mai pakani laitingi thabakta thawai yaugani ishana honaruba thabak ayamba kanaba fangani anauba yum shaw haiba phal piri adubu mina dombu hena yengsinba Chayoldi oi mathangi Rashi asina Kaina Rashi Chayol asi sagi pukning wakhalgi sang yamna wangba maramna aruba warep lawba ngamgani thabak tawbada pukning ani longdana tawba ngamgani ithak thongba singi wa tabiyu makhoiga tanarga tawba ayamba thabak ta asoi angam yauroi sel thungi pibam hanadagi fagatkani nupa nupi ani gi marakta leinaba marisu hena fagatkani anauba lanthum lepsinba ngamba Chayol su oiri mathangi Rashi asina Tula Rashi Chayol asi tauruba thabak ayamba mangam isan sanba ngamloidori isagi pukning wakhal su soijainaba maramna aruba warep lawbada khara lurap tawgani thabak tawbada sarak sehing naigani adubu mahi masingda thawai yaugani ishana tauriba karbardagi sendong matik san tanba ngamgani isada iningba amadi phongdoningba sang wangani loinana nupa nupi ani ki leinaba marisu phagatkani mathangi Rashi asina Brisak Rashi Chayol asi masak masu thokpa manga leiba Chayol ama oiri lainga kamari leinaba thabak tawbada mai pakani sana khonabada su mangjin thagani miga mari yenaba natraga lamba tawnaba su mai pakani senda lambi mamai sumgani langfai karbada laibak mapa sumgani loinana laibak yengbigi thabak hauksi amadi lotarina singbada ishagi daw yengbiba yai adubu haksangdi kaya nungairoi mathangi Rashi asina Danu Rashi Chayol asi pukning wakhal leitagani sel tanbagi thabakta mai pakani mahiroi sing masagi mahi masingda thawai yauna honagani anauba karbar tawba yagani
कोचिंग सेंटरनाचिंबा हांगबदसु माई पाकदबा मतमनि लोइनाना अतै थबक तौबदसु अदुम माई पाकनी खुद सा हईबगी थबकता हेना माई पाकनी लोइनाना लु सिंगु अमदी लैसु थाबगी थबक तौबसिंगसु कानागनी अदुबु चथोकपददि चेक्सिनबियु मथंगी राशि असिना मकर राशि चयोल असि थोइदोकना मही मना योनबा अमदी अरु अहेनगी कारबार तौबसिंगना सेंदोंग हेना फंगनी सेल सांदोकपा अमदी पुथोक पुसिन तौबसिंगसु कानागनी अदुबु अनौब कारबार हांगबदी कया फकनदि करिगुंबा हांबिगे हारबसु मथंग चयोलदगी ओइना हौबियु लंफै चतुना तौब कारबारसु कया कानारोई इसागी सेंथोक लंबिति अदुम मरांग कायगनी चाबा थकपसु इहाउदा हाउगनी मथंगी राशि असिना कुंभ राशि चयोल असि थबक तौबदा हैनिंगनी हक्सांग नुंगाइगनी चाबा थकपा हाउगनी इसाना थवाई याउना तौबा अयाम्बा थबक खुदिंगमक्ता माई पाकनी लोन तानबा थिका अमदी सप्लाई की थबकता मंगल लोइगनी बुद्धि लौसिंग थोकनी थबक तौगे हायरबसु अनौबा कंपनी की एजेंट सिंगबा तानबियु चाउना माई पाकपा अमदी कानाबा फंगबा ngamgani लंफै कारबार तौबदसु सेंदोंग हेना फंगबा ngamgani मथंगी अरोइबा राशि असिना मीन राशि चयोल असि अदोम यारिबा मखै इखा ताबा सिंगा तिनबियु वाखल मानबा मियोइ सिंगा तिनबियु मदुना हिरम खुदिमक्ता अदोंगी माई पाकपा ओइगनी कारबार तौरबसु अचौबा महाजन सिंगा तिनबियु लोइनना अनौबा गाड़ी अमदी लौ इंखोलना सिंगबसु अमत्ता लेप्सिनबिगनु मथंगी चयोलदा ओइना लेपियु थबक तौबदा अयाम्बना सरक सहिंग नाइगनी मीगा खना सैनबिगनु चैनल असिबु सब्सक्राइब तौबिरंबा अमदी वीडियो असिबु लाइक नंबिरंबा काउबिगनु।